Pronto? Pronto? Chi è? Buonasera. Chi parla? Grazie. Ma chi parla? Lieva a chistu cazzo in boccia mia, lieva, attaccala, via! Ma chi è? Facitemi sapere a Napoli che è cambiato, niente. Ma chi è che parla? Amica mia, 'a capa toja sta a mia, sai? Ma chi è? Poi si portano i messicani, noi andiamo lì a Napoli, i messicani hanno dice ma che state facendo a Napoli? Rummite! Ma chi parla? Tu sei nato piacere scurnaccia, ehi, e ciò a me merda te, uomo negativo come te, è uno solo, sei te stesso. Sta buono con la capa, secondo me. State zitto! Ma chi è? Voi siete una mania di munnezza, una mania di pucuruna. Mi chi mangia mettere i scorni e chi mangia mettere paura. La quattatione state per chi tu sangue che bava con mie cane randagi. Razze e bastardone scurnacchiate e pucuruna. Io non tengo niente a capire, tanto managgia io, queste sono le mie dimissioni. Razze cornute! Ma chi sei? Sono numeri, ma... Ci abbiamo molti problemi, ma problemi assai. La curiosità è sapere chi sei. Comunque sto pullucinello a Napoli non si porta più, chi si sta rumendo ancora? Ma il mio numero chi te l'ha dato? Comunque, la miseria è quella che fa morire a tutti quanti, eh? Bello ignorante. Secondo me tu stai inguaiato. E poi? E te l'ho detto, se tu stai inguaiato è il massimo. Facitemi sapere a Napoli che è cambiato, niente. Ma perché tu eri Rosi? Teniamo un sacco di cose a dicere, un sacco di cose a raccontare, un sacco di cose da parlare. A pro di che? Se si va lisciando noi, per te si va lisciando noi. Queste sono le tue punte mentali, vedi? Anime, oh, all'anime, vada qua, va. Chi è? Pronto? Chi è? Buonasera. Buonasera, frate, sono mezzogiorno, che buonasera. Stasera ci dobbiamo divertire. Ma chi sei? Tu sei nato piacere scurnaccia, ehi. E ciò a me merda te, uomo negativo come te, è uno solo, sei te stesso. Che la mamma. Ya dici, ya continua. Comunque sto pullucinello a Napoli non si porta più, chi si sta rumendo ancora? Non ti preoccupare, sto uscendo. A capa tua sta a mia, sei l'imperatore di tutte tora. Olè! Ma chi è? Boh. E beh, quindi, come fa? State zitto! Come fa? Voi siete una mania di munnezza, una mania di pucuruna. Mi chi mangia mettere i scorni e chi mangia mettere paura. La quattatione state per chi tu sangue che bava con mie cane randagi. Razze e bastardone scurnacchiate e pucuruna. Io non tengo niente a capire, tanto managgia io, queste sono le mie dimissioni. Razze cornute! Vuoi essere sfondata a capo, che vuoi fare? Pronto? Pronto? Sì, Buonasera. salve. Comunque, la miseria è quella che fa morire a tutti quanti, eh? Bello ignorante. Non ho capito? Tu sei nato piacere scurnaccia, ehi. E ciò a me merda te, uomo negativo come te, è uno solo, sei te stesso. Ah. Ma chi sei? Voi siete una mania di munnezza, una mania di pucuruna. Mi chi mangia mettere i scorni e chi mangia mettere paura. La quattatione state per chi tu sangue che bava con mie cane randagi. Razze e bastardone scurnacchiate e pucuruna. Io non tengo niente a capire, tanto managgia io, queste sono le mie dimissioni. Razze cornute! No. Ci abbiamo molti problemi, ma problemi assai. E poi? E quindi? Comunque sto pullucinello a Napoli non si porta più, chi si sta rumendo ancora? Oggi capito. Comunque, la miseria è quella che fa morire a tutti quanti, eh? Bello ignorante. Facitemi sapere a Napoli che è cambiato, niente. Ma che da cagnà? Ma che il sambussi, non può cagnare mai niente. I pullman, i spitali, le città, i paesi, i paesilli. La buona fuori Napoli, tutti questi paesi e chiamano città un po' più grande. Problemi di scuola. Sono 50 anni che sto aspettando che cagni qualcosa. Stasera ci dobbiamo divertire! Esatto, ma come? Ma, ma perché faccio la spiegazione? Andate a fanculo, Sì? Pronto, pronto. Chi è? Buonasera. Chi è? Stasera ci dobbiamo divertire! Ma chi sei? Tu sei nato piacere scurnaccia, ehi. E ciò a me merda te, uomo negativo come te, è uno solo, sei te stesso. Uè, stronzo, chi sei? Ti sento come? Chi sei? Teniamo un sacco di cose a dicere, un sacco di cose a raccontare, un sacco di cose da parlare. Ma chi spazzi sei? Voi siete una maniata di munnezza, una maniata di pucuruna. Mi chi mangia mettere scuorni, chi Eh, mangia... voglio!